Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat dan juga hidayahnya kepada kita, sehingganya kita masih diberikan kesempatan untuk berkumpul di tempat yang mulia ini semata-mata hanya mengharapkan ridha Allah dan juga syafaat dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Qur'an, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Tidak ada manusia yang patut kita jadikan contoh akhlaknya melebihi dari akhlaknya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat rahimakumullah. Mulianya akhlak baginda Rasul bisa kita lihat dari segala hal. Contohnya, tak kala suatu ketika datang seorang pengemis menghadap kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, bersedekahlah kepadaku, kata pengemis ini. Kemudian tak kala mendengar ini, baginda Rasul mengambilkan segala sesuatu yang ada pada dirinya, kemudian dihadiahkan kepada pengemis ini. Tak tersisa satu makanan pun atau uang pun yang ada pada diri baginda Rasul, melainkan telah baginda Rasul berikan kepada pengemis ini. Keesokan harinya, pengemis yang sama datang lagi kepada baginda Rasul dan meminta kembali kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pada saat itu baginda Rasul sedang berada di dalam rumahnya. Maka kemudian baginda Rasul mengambilkan semua makanan yang ada di rumahnya, kemudian dihadiahkan kepada pengemis ini. 2 kali pengemis ini datang, 2 kali baginda Rasul tidak membuatnya kecewa. Inilah akhlak mulianya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan untuk ketiga kalinya, keesokan harinya pengemis yang sama datang lagi kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pengemis ini berkata, "Ya Rasulullah, bersedekahlah kepadaku." Akan tetapi pada saat itu baginda Rasul tidak memiliki apapun. Bahkan makanan untuk dimakan baginda Rasul tidak memilikinya. Akan tetapi karena akhlaknya yang mulia, baginda Rasul kemudian berkata, "Hari ini aku tidak memiliki apapun untuk aku hadiahkan kepadamu. Namun janganlah engkau bersedih. Datanglah ke rumah si fulan, mintalah kepadanya berapapun yang engkau inginkan, dan aku yang akan membayar hutang itu nantinya kepadanya." Baginda Rasul sampai berhutang agar pengemis ini tidak pulang dengan tangan yang kosong. Mulianya akhlak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sehingganya karena saking mulianya belum pernah ada satu manusia pun yang merasa kecewa dengan akhlaknya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena saking mulianya belum pernah ada satu manusia pun yang merasa tersakiti dengan akhlaknya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat rahimakumullah. Sebagaimana hadis yang sering kita dengar, baginda Rasul pernah berkata, "Innama bu'ittu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku diutus ke muka bumi ini adalah untuk menyempurnakan akhlak. Suatu ketika diuji baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam oleh seorang wanita Yahudi, yang mana wanita Yahudi ini ingin mengetahui kebenaran tentang kenabian baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. "Ya Muhammad, aku hadiahkan buah jeruk ini kepadamu." Baginda Rasul menerima buah jeruk yang dihadiahkan oleh wanita Yahudi ini. Pada saat itu ada para sahabat yang sedang mengelilingi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baginda Rasul mengupas buah jeruk ini, diambilnya satu bagian kemudian dimakan. Ambil bagian yang kedua, dimakannya sampai habis satu buah. Begitupun seterusnya sampai habis buah jeruk yang ada pada piring tadi. Tak kala baginda Rasul menghabiskan buah jeruk ini, muncullah buruk sangka pada hati para sahabat. Para sahabat berpikir biasanya apabila baginda Rasul menerima hadiah, pastilah ia akan membaginya dengan kita. Akan tetapi saat ini, satu bagian pun beliau tidak berbagi dengan kita. Setelah baginda Rasul selesai menghabiskannya, baginda Rasul kemudian mengembalikannya kepada wanita Yahudi ini. Tiba-tiba wanita Yahudi ini kemudian melangkah menjauh dari baginda Rasul. Tiba-tiba kembali lagi, kemudian ia berkata, "Ya Muhammad, saksikanlah bahwa tiada Tuhan selain Allah dan engkau benar-benar utusan Allah." Tersenyum baginda Rasul, kemudian melihat kepada arah para sahabat. "Wahai para sahabatku, tidakkah kalian merasa heran dengan apa yang baru saja terjadi kepada kalian?" Para sahabat menunduk malu, seolah-olah mereka ingin berkata, "Benar ya Rasulullah. Biasanya apabila engkau diberi hadiah oleh orang lain, pastilah engkau akan membaginya dengan kita. Namun kali ini satu bagian pun engkau tidak berbagi dengan kami."
Kemudian baginda Rasul menjelaskan bahwa sesungguhnya buah jeruk yang dihadiahkan oleh wanita Yahudi ini kecut dan masam rasanya, sehingganya karena kecut dan masamnya rasa, aku tidak membagikannya kepada kalian. Wanita Yahudi ini hanya hendak mengetahui akhlak kenabianku, maka di antara akhlak kenabian adalah tidak memberikan sesuatu yang tidak enak rasanya. Mendengar ini menangislah para sahabat, bersedihlah para sahabat karena telah berburuk sangka kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat ikhwan akhwat yang dimuliakan oleh Allah, mulianya akhlak baginda Rasul sehingganya tidak memberikan sesuatu yang tidak enak kepada orang lain. Bahkan lebih daripada itu pernah dikisahkan, suatu ketika tak kala baginda Rasul berkumpul dengan para sahabat, kemudian datang seorang Yahudi yang hendak menagih hutang kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi Yahudi ini menagih hutang dengan cara yang sangat kasar. Ia datang ke hadapan baginda Rasul kemudian menarik sorban baginda Rasul sampai-sampai leher baginda Rasul memerah. Marah Sayyidina Umar melihat lelaki Yahudi ini. Sayyidina Umar kemudian berdiri dan mencekik Yahudi ini. Tak kala melihat itu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam terkejut melihat sikap kasar Umar. Wahai Umar, sebaiknya engkau jangan mencampuri urusanku dengannya. Aku memiliki hutang kepadanya. Seharusnya engkau menyuruhku untuk membayar hutang dengan baik kepadanya dan menyuruhnya menagih hutang dengan cara yang baik pula. Kemudian baginda Rasul meminta Umar untuk membayarkan terlebih dahulu hutangnya kepada lelaki Yahudi tadi. Kemudian lelaki Yahudi ini berkata, wahai Umar, ketahuilah, aku hanya hendak menguji akhlak kenabiannya. Aku hanya ingin membuktikan apa benar mulia akhlaknya Muhammad. Aku ingin membuktikan apakah benar Muhammad ini seorang yang pemaaf. Maka sekarang aku sudah benar-benar mengetahuinya. Saksikanlah wahai Umar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bersyahadat lelaki Yahudi ini karena mulianya akhlak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Padahal lelaki ini berbuat kasar kepada baginda Rasul, akan tetapi baginda Rasul tetap memaafkannya. Hadirin hadirat rahimakumullah. Yang tadi saya sebutkan akhlak baginda Rasul kepada pengemis, akhlak baginda Rasul kepada seseorang yang memberi sesuatu yang tidak enak rasanya. Kemudian akhlak baginda Rasul kepada orang yang kasar kepadanya. Adakah mulia akhlak baginda Rasul lebih daripada ini? Ada. Suatu ketika dikisahkan ada seseorang yang bernama Tumamah bin Ittal dari kabilah Al-Yamamah. Ia datang ke kota Madinah dari kampung halamannya dengan mempersiapkan persenjataannya. Ia kemudian mencari baginda Rasul di kota Madinah. Sesampainya di Masjid Nabawi, Sayyidina Umar kemudian melihatnya. Kemudian Sayyidina Umar melihat gelagat buruknya, kemudian merasa curiga. Didatangi oleh Sayyidina Umar, kemudian Sayyidina Umar berkata, apa yang akan kau lakukan di sini? Bukankah engkau seorang yang musyrik? Tumamah ini tidak mengenal Sayyidina Umar. Tumamah tidak tahu kalau Sayyidina Umar ini adalah orang yang paling kuat di dalam Islam. Tumamah kemudian berkata, aku kesini hanya ingin membunuh Muhammad. Marah Sayyidina Umar, kemudian dipukul oleh Sayyidina Umar, kemudian ditangkap dan diikat di tiang Masjid Nabawi. Sayyidina Umar merasa bangga karena telah menangkap orang yang ingin membunuh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pergi Sayyidina Umar menemui baginda Rasul. Ya Rasulullah, aku telah menangkap orang yang ingin membunuhmu. Didatangi oleh baginda Rasul, kemudian baginda Rasul berkata, apakah ada di antara kalian yang sudah memberikan makan kepadanya? Ya Rasulullah, dia ini ingin membunuhmu ya Rasulullah, kata Sayyidina Umar. Akan tetapi baginda Rasul tidak memperdulikan kata-kata Umar. Kemudian baginda Rasul berkata, ambilkanlah makanan yang ada di rumahku, hadiahkan kepadanya, biarkan ia makan. Ya Rasulullah, ia ini ingin membunuhmu ya Rasulullah. Semata-mata ia datang ke sini hanya ingin membunuhmu. Akan tetapi baginda Rasul tidak memperdulikan Sayyidina Umar. Kemudian baginda Rasul berkata, wahai Umar, lepaskanlah, tidak pantas engkau memperlakukannya seperti itu. Akhirnya Sayyidina Umar melepaskan ikatan Tumamah, didudukkan di hadapan baginda Rasul, kemudian diberikan makanan kepadanya. Makan Tumamah bin Ittal di hadapan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Setelah habis, baginda Rasul kemudian berkata, wahai Tumamah, masuklah ke dalam Islam, kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tidak, aku tidak akan masuk ke dalam Islam, kata Tumamah. Sayyidina Umar merasa marah karena baginda Rasul sudah mengasihaninya, akan tetapi ia tidak tahu cara berterima kasih. Kemudian baginda Rasul berkata, wahai Tumamah, ucapkanlah 2 kalimat syahadat. Tidak, aku tidak akan mengucapkannya, kata Tumamah. Kemudian baginda Rasul berkata, kalau begitu pergilah dari sini.
Pergilah Thumamah untuk pulang ke kampung halamannya. Sampai di tengah perjalanan, ia kembali lagi di hadapan baginda Rasul. Kemudian ia bersyahadat di hadapan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wahai Thumamah, mengapa engkau tidak bersyahadat? Mengapa engkau tidak masuk Islam tak kala aku memerintahkanmu tadi? Kemudian kata Thumamah, ya Rasulullah, jika seandainya tadi aku mengucapkan 2 kalimat syahadat, maka aku khawatir akan ada orang yang mengira aku masuk Islam karena takut kepadamu. Namun ketahuilah ya Rasulullah, aku masuk Islam karena ridha Allah dan juga kecintaanku kepadamu ya Rasulullah. Masuk Islam Thumamah karena akhlaknya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka sangat-sangat mulia akhlak baginda Rasul, sampai-sampai orang yang ingin membunuh baginda Rasul perlakukan ia sebagai seorang tamu. Sampai-sampai luluh hatinya Thumamah dan akhirnya dia memeluk ke dalam Islam. Karena apa? Karena kecintaan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, karena mulianya akhlak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai suatu ketika Thumamah pernah berkata, tak kala aku berangkat dari kampungku untuk membunuh Rasulullah, ketahuilah tidak ada orang yang paling aku benci selain baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi setelah aku menjumpainya, setelah aku melihat kemuliaan akhlaknya, maka demi Allah tidak ada orang yang lebih aku cintai selain baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, ikhwan akhwat yang dimuliakan oleh Allah. Maka mulia, sangat-sangat mulia akhlak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sehingganya wajib bagi kita untuk mencintai baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, untuk mencontoh setiap akhlak-akhlak beliau. Wajib bagi kita sebagai umatnya. Salah satu contoh, salah satu cara sebagai menunjukkan rasa cinta kita kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah sebagaimana yang Allah perintahkan di dalam Al-Qur'an. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat-malaikatnya bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, senantiasalah bersolawat kepadanya. Sebelum kita membahas tentang solawat, jika kita amati, jika kita cermati dalam ayat ini, ada suatu hal yang aneh, yang mana tidak dapat kita dapati di dalam ayat-ayat yang lainnya. Di dalam ayat tak kala Allah memerintahkan kita untuk melaksanakan ibadah sholat, Allah subhanahu wa ta'ala tidak melaksanakan ibadah sholat. Tak kala Allah memerintahkan kita untuk membayar zakat, Allah subhanahu wa ta'ala tidak membayar zakat. Akan tetapi tak kala Allah memerintahkan kita untuk bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah berkata, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat-malaikatnya senantiasa bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka inilah keutamaan solawat yang tidak terdapat di dalam keutamaan ibadah-ibadah lainnya. Allah jadikan solawat yang sebagaimana ibadah yang Allah sendiri dan para malaikat-malaikatnya lakukan. Sampai-sampai karena saking mulianya solawat, Allah jadikan solawat sebagai penentu diterima atau tidaknya, sah atau tidaknya ibadah yang kita lakukan. Sebagai contoh, tak kala kita melaksanakan ibadah sholat, kemudian tidak kita membaca sholawat di dalamnya, maka tidak sah sholat yang kita lakukan, maka tidak diterima sholat yang kita kerjakan. Imam Syafi'i pernah berkata, la sholata liman lam yusalla alaih. Tidak ada sholat tanpa sholawat di dalamnya. Artinya, tak kala kita menghadap Allah, tak kala kita sholat, akan tetapi tidak ada di dalamnya kita bersolawat kepada baginda Rasul, maka tidak sah, maka tidak diterima oleh Allah sholat yang kita laksanakan. Mulianya sholawat, keutamaan sholawat dibanding ibadah-ibadah lainnya. Bahkan Allah jadikan sholawat sebagai penentu sah atau tidaknya, diterima atau tidaknya ibadah sholat yang kita lakukan. Hadirin hadirat, ikhwan akhwat yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan tak kala kita berdoa, tak kala kita meminta kepada Allah, baginda Rasul berkata kunci diterimanya doa ada 2. Yang pertama adalah kalian memuji Allah dan juga bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tak kala kita meminta kepada Allah, akan tetapi kita tidak bersolawat kepada baginda Rasul, kita tidak memuji Allah, maka ditolaklah doa yang kita minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka jangan gampang bagi diri kita untuk menyalahkan Allah. Untuk menyalahkan Allah tidak adil kepada kita. Harusnya kita introspeksi kepada diri kita. Kita lihat apa kekurangan dalam diri kita. Jika kita sudah memuji Allah, sudah bersolawat kepada baginda Rasul, maka sudah pasti doa yang kita minta kepada Allah pasti akan dikabulkan. Tidak ada kata tidak dikabulkan, akan tetapi belum dikabulkan. Ada saatnya doa yang kita minta kepada Allah pasti dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat, ikhwan akhwat yang dimuliakan oleh Allah. Salah satu contoh lagi dikisahkan di dalam kitab I'anatul Talibin
Tak kalau Allah menciptakan Siti Hawa. Tahu Siti Hawa? Istrinya Nabi Adam. Nabi Adam berkata kepada Allah, "Ya Allah, dekatkanlah aku dengan dia, nikahkanlah aku dengan dia." Allah berkata, "Wahai Adam, bayarlah maharmu wahai Adam." Kemudian Nabi Adam bertanya kepada Allah, "Wa ma mahruka ya Rabb?" Apa maharnya ya Rabb? "An tusalliya ala habibi Muhammadin alfa marratin fi nafsi." Wahai Adam, bersolawatlah kepada kekasihku Muhammad sebanyak 1000 kali dengan satu tarikan nafas. Ada sebagian yang mengatakan 100 kali dengan satu tarikan nafas. Hadirin hadirat, ikhwan akhwat rahimakumullah. Maka begitu mulianya solawat sampai Nabi Adam maharnya adalah bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yakni 1000 kali solawat dengan satu tarikan nafas. Lalu bagaimana dengan kita? Apakah ada yang kuat 1000 kali? 5 kali sudah sesak? Maka senantiasalah jadi orang yang senantiasa bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana yang kita lakukan pada hari ini. Sungguh ini akan menjadi keutamaan pada hari kiamat nanti. Abu Hurairah radhiyallahu anhu pernah berkata, jika ada orang yang sedang berkumpul atau ada sekumpulan orang-orang akan tetapi di dalamnya tidak ada memuji Allah, tidak ada bersolawat kepada baginda Rasul, maka sungguh kelak ia akan menyesalinya pada hari kiamat nanti. Maka tetapi alhamdulillah pada hari ini kita tidak berkumpul di tempat yang mulia ini, di bulannya baginda Rasul ini, semata-mata hanya untuk memuji Allah, semata-mata hanya untuk bersolawat kepada baginda Rasul, semata-mata hanya untuk memperingati kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Semoga perkumpulan kita pada hari ini Allah jadikan saksi kelak di hari kiamat bahwa kita pernah berkumpul bersama memuji Allah dan juga bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan juga semoga perkumpulan kita pada hari ini tidak menjadi petaka pada hari kiamat nanti. Amin Allahumma amin. Demikian yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah warridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita di kemudian hari, di masa-masa akan datang, di masa depan bisa mencontoh atau lagi memperkuat akhlak kita. Semoga kita bisa nantinya diakui oleh baginda Rasul, disebut dengan hadis yang diantaranya almar'u ma'aman ahabba. Mudah-mudahan dengan adanya kita mencontoh budi pekerti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita nantinya beserta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada Sayyid Ali Adini yang telah menyampaikan mau'izatul hasanahnya. Semoga keberkahan mengingat dan diingat oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan doa kita kembali kita doakan semoga Said dan Said Ali juga yang hadir pada saat ini, kita doakan semoga beliau-beliau ini senantiasa Allah berikan kesehatan, panjang umur, Allah kabulkan hajat beliau. Dan juga kita berharap dengan kabulnya doa Sidin, dengan dikabulkannya hajat Sidin, tidak ketinggalan juga hajat dan doa kita Allah kabulkan. Dan berakhirnya tausiah tadi, maka berakhirlah acara kita pada hari ini dengan diakhiri dengan membaca doa maulid. Untuk ini kembali diminta kepada yang mulia Sayyid Ali Adini untuk membacakan doa maulid. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad asyartu lina'ati man awsafuhu tuhil quluba tuhayyijul ashjana. Wallahu qad athna alaihi fama yusawil qawlu minna aw yakunu sanana. Lakinnahu ban fis sarair qad da'a bimadihi safati rabbina wa hadana. Wa idin tazajna bil mawaddati hahuna narfa wa idi faqrina wa rajana.
للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى قبلنا أجب دعوانا أنت لنا يا دخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطأنا أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وهبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب ندانا وذوي الحقوق وطالبا نوصانا والحاضرين وسعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض وطمع كل من عادانا وانظر إلينا واحسن ختمنا عند الممات وأصلحا عقبانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رضوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رضوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رضوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين. Dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhirlah acara kita pada siang hari ini. Kita tutup acara ini dengan baca Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad.